Well, to much fáilte mór bhaile go Ciana Ní Churraoin bútar príomh down na mrá sa príomh oscailte. Ócáid mhór seo go thomón agus go muid na háite go muid na gaiileh as a bhád ó bhaile. Is séocht eisteach a dintacha I dtí a riide éocht díntaachas. Mar ag tú leis méid daoine tá takeíart atá nocht tá muid fíor ródú leis stiluch. Lá speisialta bhíoh ina deabhad faoi. Mi se rá bhí an cadín seo tíide an cadé go bhú sé críomh na héine agus críomh dán. Ní an gabhta muointeanna. Má thóid sé seach nó go bblion na héine rá bhí sin na dám a sé dontacha. Ní chéad dám ó búide chunach ó bhfuil téocht seo dontacha sinsib imrá. Sin éocht íontach má deala. Agus sumí ben há I did pa gimmer bhíor lábh goide chunach go háirde maiol sa roscomáir. Ach, ó se gáile ba chaim sa déir. Tá an tarm, cos sean ruidir sin liathróid éblionn tú liathróid mátá pluinnear I do chumann, agus ní sin ag choilúine, so bhí tarmsa gur an deis sin am agus gur an neidir daoine sásta cúnairt chum agus má tríál ribh na scoile, héis na scoile, ag an seaachtainna agus mo chláán héingur sé sásta me thuirt. Ag tríál agus ag na cumarta ar fád agus marf na daine sin ar fád a bheith fiche bliana nuas. Ní fééis le déanaar do bhaint amach gan takeíocht ó daine eile agus ón gomán, so tá se an speisialta. Nuair I tíocht plufa is bag nach bhil muid ar fád a síláid, bhí mu thopródú sneiste, agus do deorbh tíochtta dústain. Agus tá me cínte be nach timín jo timgnionna de tóca ar fiú, go bag sé níos pródú na ceachtaráin. Sure, so that's changed to go to million because so yep, tell some more more on his higher tennis can make a group take a per plate. Yeah, trying to look, turn sprag up on the gas roko. Did you go boo hard west by the common, as I must in heart say. But the end of both of which if we 2 years come up na police but nach Russia madara pinto I was sick take on na homo orivi na hayet. Weet je gewoon bij lager worden nu denk je die Ciana Ní Churraoin please I could go she go ma. Ook she three king go horen as medical arbiters tonight. Tá neidir daine eile duna gomág sa duna Domhain cín an tamar fád agus tásúlam I gan blian agus I gan coppla blian go mbeidh cumán a gáilónneart gneart a gúnaí. Dúirt sin go leor faoin le liathróid gur féidir leat má dtí tríál I gceart. Gur fééis leat bheith gimmert ag an rád is áirt a fiú. Ach freisin is fééis le daine tá na 7tí 8tí 9tí bheith gimmert liathróid mar go gur féidir leat an stíl atá ad áhrú is féidir leat bheith gimmert sa cummart a stúbailte marú tú ná singles ar martí smú, so tá go leor deisina an do choilúine. Tá mé hapan nach féidir die forin na siomra bhéadú méid corní bheits ag is hábhail típáir.